Чу, шийлачу, чӀогӀачу Ӏуьйранна цхьа а бехк боцуш, даа-мала схьаэца йиш йоцуш. Нохчийн махка бохучехь, царах ах белла олу-кх вай дона. Мацалла, хьагалла, шелон. Муха дицлур ду и? Вайн къоман хьалха ваха цигахь да ца хилар бахьана долуш, жоп дала ваьхьаш нохчийн къомах. Дагестанехь берг нохчашна дӀакхайкхича, Дагестан волчу ша жоп лур ду, нохчашна волчу ша жоп далур дац шена. Бахьанаш хилла те хилла. Юха хир дуй те бахьанаш? Вай дола ца дахь, вай къома а, вай мехка а хир ду. Дала дона, 23-чу февралехь, цул хьалха, тӀаьхьа вай махкахь беана сингаттамаш кхин ма хилийтойла вайна. Шийлачу Ӏуьйранна вай къам Сталинс, Берис, Делан неӀалт хуьлийла царна, хьайбанаш дӀасалелош долу вагонаш тӀе а доьттина, шийлачу Сибрех, Казахстане, Киргизе вай къам шера аренашна вахьа а дехкина, ах сов ала мегар долуш, цигахь дӀакхелхина вай, белла вай дай-наной, Дала гечдойла царна, Дала гӀазот къобалдойла церан. 20 шо сов хьалха вай Нохчийчохь кхоьттинарг, лелларг вайн массарна а хууш ду-кх. Ахь и шиъ вовшийн дуьсча цхьатера догӀуш дарий иза? Валлахи, дара. Къоман юкъахь дуьйцуш дара-кх, хьалха санна цӀера догӀур ду боху вай бохуш. Вай эцу шолгӀа Сибрех хьалха даьккхинарг, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Ахьмад-Хьаьжа ву-кх. Цхьа барт болуш, хаза Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь вай паччахьна тӀаьхьа а хӀиттина, Дала мукъ лахь, дӀагӀур ду вай. Вай и дӀадахча, вай къоман тӀехӀиттина болу и баланаш хир бац аьлла, дог тешна ду вай.